Mahalo e ta mea a ta ʻae ʻana e hui hou me aʻu. ʻO ia. A e no nui nō taʻu poʻe nīnau iā ʻoe tia lā. ʻO toʻa nō paha no ka mea ta ta manawa mua a kāua i hui ai no tia hana. E. A ʻoe ta hoʻolauna ʻana iā ʻoe iho, haʻi nō kekahi mau moʻolelo ʻohana. A e naʻe, mau, mau nīnau taʻu iā ʻoe no tāu mau hana nui no tia ʻōlelo. ʻO e, Tia lā, e. e. E, ʻo ia. E. A pehea kēnā, ma te niele paha, pehea tia, tela moʻolelo au i haʻi milia ma o tuahi nei, iā kātou ma tela kula nui o Koʻolau, tō hoahānau e wa, walaʻau. Ma Kalānai. E, no tō walaʻau ʻana iā e, a me mai iā ʻoe, oh, ʻoe walaʻau kanaka. A ʻo ia nō ta, ta mea i mea ulu hou ai ta hoihoi i loko ou e hoʻomau ta ʻōlelo. ʻO kēlā hoaloha i komo mai i loko tuʻulumi moe ma ta kulanui, kēlā moʻolelo. ʻO ia paha, tāu, tāu mea hoʻomaopopo, ʻo ia tō hoahānau, wa, a, tō wā liʻiliʻi nō. ʻO kuʻu hoahānau, e, e. ʻO ia mea namu haole nō paha tēlā wā, a. E, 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 ʻo ia nō. Te, tēlā ta wā tuʻutūtū ua pau e. A laila, neʻe wau me tuʻu aunty, ta tita nō o tuʻu māmā. A tēlā tia manawa, hele mai ta poʻe Niʻihau e i Tauaʻi no ta nana kauta paha, a hele ta kauta niho, hele ta kūʻai. So, tai mana, a, ta mea maʻamau nō tēia, hele mau tuʻu ʻanakala ʻo Kuina kona inoa. ʻO ia ta mea wau moʻolelo ana no tona ʻae ʻana mai iaʻu ta mea ta mana e no ta lāʻau tāhea. Ah. Ua, ua walaʻau paha wau iā i loko o tēlā podcast e. E, e, wā liʻiliʻi, e. Yeah, yeah. So, ʻo ia, ʻo Kuhina kona inoa, John Kuhina Kaʻaumoana. ʻO ia ta palala tēia o tuʻu māmā. Mm. A, a tēlā. Tona keikimahine, ʻo tuʻu ʻanakala Kuhina me tona wahine nō, Kuʻulei. Hele mau mai lākou i Tauaʻi. Mm, kai manawa noho mau mahina, ʻelua, ʻekolu mahina, a ma ʻō aku, kai manawa, hapa ta makahiki. Noho ma Tauaʻi me mātou. Um, ʻo ia lā, mi nō ʻo ia tāna poʻe kamaliʻi, ʻo kēlā manawa, tāna keikikāne mua, ʻo, ʻo ia nō, ʻo Kamuela tona inoa, Kamuela, a laila, keikimahine o mea, ʻo wai, ʻo Kuʻulei. Mm. Kuʻulei, Kuʻulei liʻiliʻi kona inoa. But ʻo, ʻo Kuʻulei liʻiliʻi māua, pili to māua makahiki, eh? So, pili māua, hoaloha, eh? Hoahānau. ʻO ia ta mea i walaʻau mai iaʻu, tuʻu makahiki 12. Tona mea, hoihoi ʻole e mea, e pāʻani me aʻu. Tēlā mea, te lohe ʻana nō hoʻi wau iā ia, ta moʻolelo a me ta haʻi ʻana mai iaʻu tāna mea, tāna manaʻo, ʻano mea, ʻano taumaha wau, mea, ah. Mea pili māua e, yeah. tuʻu hoa nō ʻo ia e, a, a pau akula ʻo ia ma mate mea pili hou, mea hoaloha. Huli hou, te, te walaʻau ʻana mi hoʻi ʻo ia iaʻu e, oh, tuti, u, a mate pāʻani hou me ʻoe, huli nō ʻo ia. Holo, hele ʻo ia iā, haʻalele ʻo ia iaʻu, hele wau holo, hahai iā, ʻo ia huli me, ʻo ia taʻu mea i walaʻau ai iā, ai, he aha taʻu mea i hana ai iā ʻoe, ua hoʻo, hoʻoʻeha paha wau iā ʻoe, ʻOmi nō ʻo ia. ʻAʻole. A u hoihoi ta pāʻani me ʻoe, mea ʻoe, namu haole. Tēlā moʻolelo. E, kēnā. E, ʻo ia ta mea i walaʻau mai iaʻu e, ʻo ia, a, ʻo ia hoihoi ta mea, ta pāʻani me iaʻu no tuʻu namu wau iā ia. ʻO ia, walaʻau kanaka ʻoe iaʻu e, namu ni, walaʻau Niʻihau ʻo ia iaʻu, wau ta mea namu haole iā ia. Tēlā manawa wau ʻahe walaʻau Niʻihau e, namu haole nō. A nō walaʻau kanaka tēlā manawa kahi. Makahiki 12. A mai tēlā manawa mai tēlā walaʻau hou ʻana, tēlā walaʻau ʻana mai ʻoe iaʻu me tēlā, ai taumaha wau. Nō wau, nō, o noʻo wau ia, he aha lā taʻu mea hana aku ai i mea i pili hou no māua hoaloha e, pāʻani hou nō ʻo ia me aʻu. Pehea lā wau aʻo ai tia ʻōlelo Hawaiʻi? Aʻo hou ai tia ʻōlelo Hawaiʻi? A tēlā wau noʻonoʻo aku ai. Taʻu mea mua nō tēlā i noʻonoʻo ai, oh, hoʻolohe pono paha wau, a pau hoʻopili, e? Tēlā manaʻo nō, hoʻāʻo hoʻopili. Inā e ʻahe nō lawa, a te mea, te wau walaʻau iki wau iā mea, iā tuʻu poʻe hoahānau, tuʻu poʻe mea, aunty, ʻanakala mā paha. Tia ʻataʻata ʻia mi wau, mea wau, walaʻau tāpulu e, ʻo ia tā lākou ʻōlelo iaʻu, ʻae tuti ia. Ah, au, kanaka mi ia mātou, ʻoe tia tāpulu no tā walaʻau ʻana. Huli kula wau, pane kula wau, ai a, te me te la, na ʻoutou no kōtua me iaʻu i hoʻoitaita taʻu mea walaʻau ʻana, a tia ho, tia hōʻole ʻia wau. A, a mātou mama te me e walaʻau kanaka ia ʻae no tou walaʻau tāpulu ʻoe iā mātou me te lā lākou me te lā lākou walaʻau ai iaʻu. Pau kula wau iā lākou, ʻāpiki, walaʻau tāpulu ana nō iā ʻoutou a, a pau ta ʻoutou ho mea, ta ʻoutou hoʻomanawanui, a pau huli hou mi nō ʻoutou kōtua iaʻu, ʻaʻale lākou i kōkua iaʻu. Naʻu nō i mea, i, i hoʻoholo, a e ʻōlelo ʻole, ʻaʻole wau ʻōlelo hou. Noho, noho mū wau no ʻehā makahiki. E walaʻau lākou iaʻu, ʻaʻole wau walaʻau iā lākou, hoʻolohe wale nō wau. Pau hele wau ta pule e, hale pule, ta mātou hale pule i Kauaʻi i, i Waimea. I laila, loaʻa nō hoʻi wau moʻolelo ana iā ʻoe, loaʻa ta poʻe mea. A heluhelu pute taʻu poʻe ʻohana nō, poʻe wahine tāne, mai ta mea tūpuna mai a hiki i ta mea kamaliʻi ʻōpiopio. Lākou ta, taʻu poʻe tumu, tumu aʻo. Ne tū lākou i nuna, heluhelu tā lākou mea, to lākou pautū i loko o ta pute, hahai wau iā lākou me tuʻu pute, heluhelu nō wau me lākou, a hoʻāʻo wau, hoʻomanaʻo e, pehea lākou i, i mea, i pela, ʻaʻole pela, i puana ai tela poʻe huaʻōlelo. Pēlā wau i maopopo ai pehea e, e puana pono ai ta mea ʻōlelo Hawaiʻi i katau ʻia e. Tela maʻalahi e, loaʻa nō ta pute hiki a te he mea ʻano hahai e, uhai. But te mea te walaʻau lākou, A hiki au te mea, hoʻopaʻa leo, so hoʻāʻo wau hoʻopaʻa manaʻo. E, ma toʻu hoʻopaʻa manaʻo ʻana, pēlā wau i mea, i, ho, i hoʻoitaita i toʻu mea, toʻu walaʻau ʻana. Ma hope mai, e puta wau mai ta kula titiʻe, haʻalele wau iā Tauaʻi, neʻe mai wau i neʻi. E nō naʻe, ne, a hoʻi nō wau i Tauaʻi kai manawa e, a hoʻāʻo wau mea walaʻau, hoʻoitaita toʻu mea walaʻau ʻana. A tela manawa, a ʻano, ʻano ʻoluʻolu miʻiti mai tuʻu ʻohana, a walaʻau nō lākou iaʻu. Pau mau nō to lākou ʻano a hoihoi ia mea ʻano. ʻAe lākou mea, ʻae lākou ʻano hoihoi taʻu ʻano puana ʻana e. Ah, e, e. A, te walaʻau iti wau kai mea tūpono ʻole iā lākou, a he, a he pau i puana mai te, a, a lākou walaʻau hou mai iaʻu. Kuli nō lākou, haʻalele. ʻŌlelo mai nō ʻoe, a tāpulu ta walaʻau ʻana, pehea lā e tāpulu ai, ʻo ta puana, ta kani o tō leo e nō? Puana, a, ta puana. ʻO wale, ʻo pololei nō paha Ta mea hoʻohui e. Te wau hoʻohui wau ta K me ka T, kai manawa ma ta wahi tūpono ʻole e. Ah, okay, Like me te ai puana ai ta te la hua ʻōlelo kātou e, mātou me te la puana i kātou. A wau kai manawa tākou ai ʻole, tātou ai pololei e. ʻAno mea, ʻano hea te la, ʻano Hea tela, ʻano hana lākou, ū, piʻi nō hoʻi ta mea, ta poʻohiwi, me nō he mea, mea, hea tela, tūnāhiu nō hoʻi, ʻo ia ta mātou ʻōlelo, tūnāhiu ta mea te, te lohe e, ta, ta, te ʻano puana ʻana e. E, he aha kena huaʻōlelo? Lākou hoihoi. He aha kena huaʻōlelo, tūnāhiu? Tūnāhiu, ʻo ia ta mātou ʻōlelo no ta ʻano mea, piʻi nō hoʻi ta mea. Ah, ta Ta manene, e? Piʻi ta manene, e? Piʻi ta manene, e. E, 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 ʻo ia ta mātou ʻōlelo, tūnāhiu. He tūnāhiu ta ʻili, piʻi nō hoʻi ta mea, ta, ta hulu, hulu mea. E hulu o ta lima. E, e, o ka lima, e, mai tērā. A, a lākou mamate, a tia, tia ʻano mea, Nānā mi lākou iaʻu me te ʻano mata, ū, a hoihoi iā lākou. E, mahalo ta wewe ʻana. ʻAta wau mea, he hōʻailona tēlā, a he lākou mea, a lākou ʻano hoihoi o ka tumu mau nō tuʻu mea, tuʻu hoʻāʻo e, hoʻoitaita e, hoʻopaʻa e, hoʻopaʻa manaʻo. A ua hewa kā taʻu mea puana ʻana i tēlā ʻōlelo me tēlā wau ʻike i ta, ta ta maitaʻi o tuʻu puana ʻana me ta maitaʻi ʻole. Mm. Na lākou nō i hōʻike mai ia. A lākou nuku mai, walaʻau wale mai nā manawa a pau. lulilui ta poʻo, a i ʻole, ʻano, mea, piʻi ta manene, ū, me tela. Maopopo iaʻu, oh, a pā mea hoihoi taʻu ʻano puana ʻana. So, ʻo ia nō, ta puana, tela ʻano hoʻohuihui wau, kai manawa, like me tela ʻōlelo kātou e, hoʻi kātou taʻu mea e puana ai. Kai manawa, ʻaʻahe wau puana maitaʻi e, tātou, tā, oh, aʻo ana e tela manawa. ʻAʻahe maopopo iaʻu, ʻaʻahe nō wau i, i hānai ʻia e, mai Tūāliʻiliʻi me ta mea, me ta poʻe Niʻihau e, mm. tuʻutūtū e nō. But tuʻutūtū pau ʻo ia, tuʻu makahiki ʻumi, so. ʻElua makahiki, noho wau me tuʻu aunty, piha iaʻu tela makahiki ʻumikūmālua, ʻo ia ka manawa tuʻu hoahānau i mea. I taupalena mai ai iaʻu. ʻO ia nō tāna i hana ai, taupalena ʻo ia iaʻu. ʻAe, ʻōlelo Hawaiʻi ʻoe, a i ʻole, a ua mamate mea pāʻani hou me, ia, me ʻoe, a he taupalena tēlā. E. O tā mea, pehea tia ni, no te aha ʻoe i hoihoi ai ta, ta namu haole, a i ʻole ʻo ia nō ta mea i ʻano maʻa iā ʻoe, no ta hele ʻana ka kula. Ua, ʻo ia ta mea aʻu i aʻo ai e tuʻu mea, tuʻu hoʻomata ʻana i ta kula kamaliʻi, ah. taʻu kula i tomo ai, kula ʻōlelo haole. Mm. ʻAʻahe loa ta kula mea, kaiapuni tela manawa. E, e. Tūtū, ʻōlelo mea nō ʻo ia iaʻu a ʻōlelo Hawaiʻi i nō naʻe te hele wau i ta kula, ʻaʻole hiki iaʻu te mea, te walaʻau Hawaiʻi ma te kula e. E. Ma ta hale wale nō, a te aʻo ʻia wau ma ta ʻōlelo haole nō. ʻO ka tumu, tūtū, ʻaʻole ʻo ia i walaʻau Hawaiʻi iaʻu me ta mea, me ta kōtua iaʻu, e aʻo taʻu poʻe mea, mea ʻōlelo haole, um, ma ta ʻōlelo Hawaiʻi. Mm. ʻO, ʻo taʻu poʻe kamaliʻi, taʻu mau kei, keikimahine hope, ta helu ʻelua me ta helu ʻekolu. Tela helu ʻelua, keikimahine helu, helu ʻelua. Mm. Tona tomo ʻana ta kula kamaliʻi, haʻi mai ʻo ia mai ta kula, mea ʻo ia walaʻau Hawaiʻi e. So, haʻi mai ʻo ia mai ta kula mai, te loaʻa tana haʻawina, hana māua. E nō naʻe, a hea tela, aʻo wau iā ia ma, ma ta ʻōlelo Hawaiʻi. Tāna mea e aʻo nei ma ta ʻōlelo haole. So, walaʻau māua no tona haʻawina ma ta ʻōlelo Hawaiʻi. Tuʻutūtū, ʻaʻole ʻo ia hana tela me aʻu mea tuʻutūtū, ʻo ia, a ʻaʻole ʻo ia ʻano maopopo e, ʻaʻahe ona itaita ma ta ʻōlelo haole. Ua hiki iā te walaʻau a hoʻomaopopo, a e naʻe, ʻaʻole ʻo ia maopopo pehea e aʻo ai iaʻu e. Ta, taʻu poʻe haʻawina aʻu e aʻo ana ma ta kula e, ma ta ʻōlelo haole. So, but taʻu keikimahine, te helu, tela keikimahine helu ʻelua, ʻo ia, a paʻa tona ʻōlelo, ʻōlelo Hawaiʻi. Te haʻi mai ʻo ia me tana poʻe haʻawina mea hao, ʻōlelo haole, noho māua, wehewehe mai nō ʻo ia iaʻu a tela manaʻo haole i loko nō o ta ʻōlelo Hawaiʻi. Mm -mm. Ua, ua maopopo iā ia ta ʻōlelo Hawaiʻi me ta ʻōlelo haole. A ʻo tona ʻōlelo Hawaiʻi itaita, kumu hiki iā ia te wehewehe iaʻu tela manaʻo haole ma ta ʻōlelo Hawaiʻi. E nō naʻe, tela um, hoʻomau ʻana ʻo ia i loko o ta kula kaiapuni, mea ʻo Nālei, ʻo ia, tela keikimahine ʻelua Nālei. Hoʻomata ʻo ia mai ta papa kamaliʻi, e, mai ta mālaaʻo, papa mālaaʻo. Ma ta ʻōlelo, no, ʻaʻale. ʻAʻale papa mālaaʻo ʻo ia i hoʻomata ai ma ta papa ʻekahi. Hmm. No, no, kala mai. Kala mai. Aʻo ʻo ia i ta ʻōlelo haole mai ta papa mālaaʻo. E nō naʻe tona, tona papa, tela tomo ʻana ona i ta papa ʻekahi, hoʻomata ʻo ia e aʻo ma ta ʻōlelo Hawaiʻi. Ua hoʻotomo wau iā ia me, me ta, tona tita, ta helu ʻekolu, i ta kula kaiapuni i mea, i Pūʻōhala. Ta makahiki hea kēia? 80, Cause hānau ʻia ʻo Nālei 85, so 90 paha ia. 90 nō paha. Makahiki 90 paha. ʻElima makahiki e. Hele nō ʻo ia i te kula Pūʻāhala. Hele lāua. Hele lāua. So ʻo Pūʻāhala, ʻo ia ta mea ta muli e. ʻO ia ua aʻo ʻo ia, ua tomo ʻo ia ta papa mālaaʻo ma ta kula kaiapuni. ʻO Nālei naʻe. Tomo ʻo ia ta kula kaiapuni i ta papa ʻekahi. Mm. So nona, no nā lei, ua, ua, maʻala, ua, i kuʻu manaʻo, ua ʻano mea, ʻano huitau paha nona mea maʻa ʻo ia ta, aʻo ʻia ʻo ia ma ta ʻōlelo haole, ka poʻe manaʻo ʻōlelo haole, mm. a ʻo māua ta mea noho, a wehewehe wau iā ma ta ʻōlelo Hawaiʻi, kēlā manaʻo haole. Puaʻala, ʻo ia ua, ʻaʻahe ona pilikia mea, ʻōlelo Hawaiʻi nō, eh? Mm -mm. So, iā e hele ana ta kula, tona tomo ʻana ta papa mea mālaaʻo, ʻōlelo Hawaiʻi nō. So, ʻaʻole nō i pilikia loa nona, ʻo nā lei ta mea, ʻano papa ʻekahi, ua hana nui nona, ʻo tumu noho wau me lāua a e mea ho, e hoʻopaʻa i to lā haʻawina. Ua maitaʻi nō a na lāua, eia nō naʻe, kēlā tomo ʻana lā o ta papa ʻehiku ʻewalu. Lohe wau to lā hemahema e ta, ta lā ʻōlelo ha Hawaiʻi. Mm -mm. ʻO tumu i huti ai iā lāua. Ua, ua, ua ʻōlelo mea haole, ua ʻōlelo Hawaiʻi lāua e paha ta mea ta manaʻo, he manaʻo haole. Hoʻomanaʻo e tia, a tia mo manaʻo tia mo ʻōlelo hemahema a lāua i hoʻopuka ai. Ua, ua mea, ua hoʻotahi lā hoʻi mai lāua walaʻau mai kekahi o lāua iaʻu, Ma, no tēlā, no te, no tēlā, no, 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 no kēlā, no ke aha? E, me kēlā, me kēlā ʻo ia lā walaʻau ana iaʻu, no, no kēlā, no ke aha, Mom? A, ua, toʻu lohe ʻana i tēlā no, no, ua, ū, hemahema, a, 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 ua mea e, ua, ua walaʻau Hawaiʻi nō lāua iaʻu e paha ta manaʻo he manaʻo haole, ua ʻike kote wau. So ua hoʻoponopono wau iā lāua, me ta manaʻo, ho, ua ʻōlelo Hawaiʻi wau iā lāua me ta maitaʻi e, a hāʻawi i mea, but ʻaʻole hiki te, a hiki te a, alo aʻe mea, tona, to lākou poʻe mea kamaliʻi lākou pāʻani ai mea, me tēlā nō tā lākou ʻōlelo ʻana hemahema e, kai manaʻo ta, to lākou tumu paha e. Tumu wau i huti ai, papa ʻehitu huti wau, papa ʻewalu huti. So ʻo Nālei, tomo ʻo ia i mea. Kamehameha, ʻae ʻia ʻo ia i Kamehameha papa ʻumi, papa ʻeiwa. A ʻo Puaʻala, hele ʻo ia i Kamakau. Kamakau ʻo ia no, no ka papa ʻehitu, ʻewalu, a laila, huti wau iā ia, tomo wau iā ia ma mea, ma Roosevelt. Mea kokote, mātou noho ana i mea, i Pauoa, so kokote nona e hele i ta kula. Te manawa, ua neʻe nō i o mea, o, o Kamakau ma noho, ma mua i Kailua e, Kamakau. A pau neʻe i Kaneʻohe e. E. So ʻano mamao ta, me, tau ʻana i ta mea taʻa ʻōhua e, hele i ta kula. Tumu i huti ai ia Puaʻala. ʻO nā lei e no ma uta nei, so naʻu nō lawe. ʻO Puaʻala, hele nō ʻo ia i mea i Roosevelt. Hiki nō iā te piʻi, hele wāwae nō ʻo ia i te kula. Kokoke nō ta mātou hale. Mm. Tau ʻōhua nō, a he taʻa tēlā manawa? Uh, ʻo wai, ʻo Mātou? E, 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 ʻo tō a he taʻa. ʻAʻole taʻa no la, naʻu nō lawe iā Nālei i uta i Kamehameha Kaimana, tīloi wau iā i neʻi ia. Ma to tia wahi nei o ah. tia mea, tia wahi tau mea taʻa ʻōhua. But e, e, tia manawa, pani, a, a he hemo hou. Kamani, lawe mali ʻia i uta. Ai, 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 wehe ʻia e tia wahi mea. Ai lākou mau kamaliʻi i pili e. Mm -mm. Tumu, ai hemo hou tēlā mea, tēlā wahi um, e tau ai nui ta mea taʻa mea ʻōhua. Hai hou mai i tēlā ʻōlelo, ʻo tēlā no te aha? E, no tēlā, mom, no kēlā no ke aha? Oh. That's why, that's why, me tēlā e, ʻo ia ta manaʻo, no kēlā that, no ke aha, why? Ai, ai, ai. No ta poʻe, kekahi poʻe hoʻolohe uh, nānā mai ana tēia ma hope, a uh, A mea, noʻonoʻo ana paha, he aha ta mea pololei? A pehea ʻO wai, ʻo wai? ʻO ta poʻe e hoʻolohe mai ana tēia mea a kā ʻO, e, e, e. ʻO ta mea pololei, ʻo ia nō, no kēlā ke kumu, e? Walaʻau ana, he, he mea, he mea a lā walaʻau ana iaʻu. A, What no ke te o lāua? Mom, no kēlā, no ke aha, that's why, mom, that's why. Lohe wau ta mea haole a lā walaʻau nei ma ta ʻōlelo. Hawaiʻi a lāua puana, hoʻoputa nei, e. A, tia luliluli nō tuʻu poʻo, tela manawa nō, huti wau iā lāua, i te kula mai, o mea, o te manawa lāua i ānuenue. A, ʻoutou, a, aʻo pono ʻia nei ʻoutou, a hoʻolohe pono ʻia nei tā ʻoutou ʻano ʻōlelo ʻana, huti, huti wau iā lākou, iā lāua. Te no lā ma te namu, te ʻano namu haole, ʻōlelo ma ta ʻōlelo haole, ʻaʻole ʻōlelo ma ta ʻōlelo Hawaiʻi. E. Mahalo ta haʻi ʻana mai tēia mau moʻolelo no ka tēia manawa ʻo taʻu kaikamahine ʻo Pili e. A e. ʻakahi ʻoe a hoʻomata e hele i ta kula. Māua hoʻoholo nō e mea hele ʻoe ta ta kula ʻōlelo haole. Tona mo tona mau hoa a pau loa ʻōlelo haole wē nō. No laila, a te ame tēia kakatiaka, ua he hoʻāla ʻia mai nō māua taʻu wahine, tana namu haole ʻana i tona palala. Ala wau me ta huhū, Pili, mai nō namu aku iā e, ai walaʻau kanaka ʻo ia nō iā e. Pēlā nō ʻoe, kōtua ai iā e, ʻaʻole maopopo ʻo ia te aʻo nei. No te aha ʻoe mamate namu haole iā e? A, ʻo ka tumu, tona mau hoa pāʻani a pau loa, E namu haole e no e, ʻo ia ta mea maʻa iā e. No ni, hana nui ta, ta mea, ʻaʻole na ʻani ia e. Manaʻo e, hoʻomanaʻo ʻana iā, iā. Iā māua walaʻau, walaʻau Hawaiʻi wale nō. ʻAe, but lākou maopopo, kamaliʻi lākou maopopo ʻo wai lā ta mea namu haole me ta mea ʻōlelo Hawaiʻi. E, aia nō. No laila, tēlā o mamate walaʻau tela kanaka namu haole, namu haole ana nō lākou. Poli. Te nō lākou mamate walaʻau tela kanaka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻōlelo Hawaiʻi ana nō. Like nō me taʻu kaikamahine, taʻu hiapo, ʻo ia tela hānau ʻana oʻu iā ia, a ha, hānai wau iā ia ma ta namu. Taʻu, taʻu hewa me ia, ua nuku wale wau iā ia ma ta ʻōlelo Hawaiʻi. Mm. But namu wau iā ia. ʻO ka tumu, ʻaʻole ʻo ia i ʻōlelo Hawaiʻi. Eia nō naʻe, ʻo Kauai ia, tela hiapo oʻu, ʻo ia, hānai ʻia ʻo ia me tuʻu poʻe ʻohana Niʻihau. ʻO ia ta mea maopopo i ta ʻohana, ta ʻaoʻao ʻelua, ta ʻaoʻao tona pāpā, me ta ʻaoʻao oʻu e, ʻo ia kamaʻāina ʻo ia ta ʻohana a pau. Te noho ʻo ia me ta poʻe mea, tona ʻohana Niʻihau nō, a wala, kēia manawa, ʻAe tona wā kamaliʻi ʻana, tona wā ʻōpiopio, kēia manawa, tona wā he matuahine, tia walaʻau kanaka nō, eia nō naʻe walaʻau Niʻihau ʻo ia. Mm. A ʻo ia walaʻau, ʻano walaʻau kē, eh, like me kātou. Namu kē, ʻo ia ta, ta mea ʻōlelo a ka poʻe Niʻihau. Ai tū ti ʻoe tia namu kē nō ʻoe. ʻO ia mai wau me tēlā. So, ʻo ia, walaʻau Niʻihau ʻo ia. But ai ha, walaʻau, hoʻāʻo wau e mea hoʻololi tona manaʻo e, but ʻike wau noʻu nō tela hewa mea, ʻo wau nuku mau wau iā ma ta ʻōlelo Hawaiʻi o kutuma ʻaʻole ʻo ia ʻano ʻoluʻolu. Ma hape mai tona nui ʻana mai tona poʻe hoa he poʻe mea walaʻau kanaka e, walaʻau Hawaiʻi, kutumu a ʻae a hoʻomata ʻo ia walaʻau Niʻihau. Ua ʻike nō wau ʻo ia walaʻau Niʻihau ana. Mea, Maʻa ʻo ia ka poʻe Niʻihau, e. No poʻe hoa mea, poʻe hoa mea kula kaiapuni, pa ʻo ia, maʻa nō ʻo ia ka poʻe Niʻihau. Tum, ʻōlelo Niʻihau ana nō ʻo ia, tum kēia manawa, ʻo ia walaʻau Niʻihau. A te amo kaikamahine ʻelua ʻōpio aʻe, lāua, tia ʻataʻata nō te wau mea walaʻau Niʻihau iā lāua. Tia ʻo ia mi no wau e, ma, kena ʻano nam, kena ʻano walaʻau tāpulu ʻana o ia ula ʻai a ʻolua, a he maopopo, a he noi hānai ʻia ʻolua me, me ta mea, ke ʻano kaila Niʻihau. A ʻo naʻu nō tela hewa kahi. Mm. Mea, toʻu hoʻoholo ʻana, mamate wau ia lā walaʻau Hawaiʻi, ua toho wau. ʻAʻole wau i mamate hoʻohuitau ia lā mea, ta, ʻekolu ana ʻano ʻōlelo e, a ʻōlelo haole, ʻōlelo Hawaiʻi me ta mea, ta ʻōlelo Niʻihau e, so toho wau ta ʻōlelo Hawaiʻi. Tela ʻano namu kē mea, lāua tomo, hoʻotomo ana wau iā lāua i loko ta mea, ta kula mea kaiapuni. ʻO ka tumu, walaʻau kē wē nō wau iā lāua. Te hele, tela manawa wau i hoʻomata ai e mea ʻano namu tī iā lāua, ai tia, ʻataʻata ʻia mai wau. ʻO wau ta mea, ʻo ia lā, a, ʻoutou ta mea ʻataʻata ʻia te ʻoutou hele i Kauaʻi a i Niʻihau, a walaʻau ʻoutou me to ʻoutou poʻe hoahānau, ʻataʻata ana nā lākou iā ʻoe, iā ʻolua. So, e, ʻo ia nō. Mea, ʻahe kanaka ʻē aʻe, ta mea, no, wau i ʻike ai, iaʻu i hānai i taʻu kamaliʻi, e, te hoʻokahi kanaka i loko o ka hale, ʻōlelo haole i taʻu ka, poʻe kamaliʻi, a nāna wale nō ʻōlelo haole, taʻu ta ʻōlelo Hawaiʻi. But ʻaʻahe oʻu kanaka noho ana me iaʻu, hānai taʻu poʻe kamaliʻi, ʻōlelo Niʻihau. Te ua loaʻa tela kanaka ʻekolu, ua hiki iā lākou te ʻōlelo pau loa, ta mea, ta namuke ʻoe. Ua hiki nō iā lāua te mea aʻo mai ma hape mai, but ʻae nō lāua i ʻoluʻolu. Mea, ma hape loa mai ta puta ʻana mai me ka kula nui mai, kula kiʻekiʻe, ʻae lāua, mea, ʻae lāua walaʻau nui e, walaʻau Hawaiʻi e, he namu haole. So te la hānau hou ʻana mi, te hānau ʻana lāua ta lāua poʻe kamaliʻi a ua hoihoi e aʻo i kamaliʻi ma ta ʻōlelo Hawaiʻi e, mm. tumu a ua ʻauhaumi nō taʻu keiki wahine ʻelua te o nale. Ua ʻaomi nō lāua iaʻu. Ua ʻaomi nō ʻo ia iaʻu. Ma, ua mamate hānai taʻu kamaliʻi ma ta mea ʻōlelo Hawaiʻi iaʻu lā. Walaʻau aku nō ʻoe iā lākou, ua me te lawe nō ʻoe e me e aʻo ai, walaʻau Hawaiʻi nō ʻoe. ʻOe ta mea walaʻau Hawaiʻi, tāu tāne ta mea walaʻau haole. ʻAʻole ʻoe walaʻau Hawaiʻi ʻoe a pau, namu haole ʻoe ta wā like. Huitau ana kamaliʻi te ʻoe walaʻau ʻoe me tēlā. Hoʻokahi nō ʻōlelo, hoʻokahi kanaka. Ta ʻōlelo ʻē aʻe na, na tō tāne e ʻōlelo iā lākou. Te ʻoe hana ana me tēlā, huitau ana lākou. ʻAʻole wau i maopopo tēlā ʻano manaʻo, but ua ʻike wau e i loko taʻu hānai ʻana i taʻu kamaliʻi, e aho inā hoʻokahi nō ʻōlelo e ʻoe e ʻōlelo ai. A i ʻole māhele ʻoe ka lā e, ka tea ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō, ahiahi, namu. E, e nō naʻe, loaʻa nō taʻu kanaka namu haole, hiki nō iā te namu haole. Wau ta mea walaʻau kanaka. So ua ʻike wau i loko nō taʻu mea hānai ʻana i taʻu kamaliʻi, wau i ʻike, oh, me tēlā kā ʻoe hānai, i ʻole lākou huitau. E mea, hana nui ta hoʻomau ʻana ta ʻōlelo ma ʻaneʻi e, no ka mea, ʻo ta noi ta poʻe namu haole. ʻO ia nō ta mea i te e, to mau hānai ʻana tia mo kamaliʻi. E, ʻo ta hale ʻōlelo Hawaiʻi wale nō, a te hui me ta hoa ʻōlelo haole, walaʻau haole nō. ʻO ia nō e. Hana nui e. A ma tō e mea nīele iā ʻoe no tēia papahana āu i mālama ai ma mua loa e ʻo mea nā hulu kupuna. O e, e. No taʻu iā ʻoe no kēnā, a ʻo wai ta mea mua i noʻonoʻo ai? Hoʻopaʻa ana wau ta video. E. Video me mea, me, me mea, me Joan e, Launder, Lauder, Launder, Lauder, poina iaʻu, puna, puana ʻana tona inoa hope. ʻO ia ta mea paʻi. A ʻo pau e, tēlā mau video. A, e, e, e. Nā lāua nō, nā lāua, ʻo wai ta mea? ʻO lāua ta mea, tēlā hui kula e, nā maka o ka ʻāina, lāua ta mea i haia ʻia e, me ka tālā mea. Tālā, a, eh. Pekelala. Pekelala. Pekelala nō. ʻO, ʻo mea ta mea nāna i tēlā manaʻo, ʻo Lilikalā. ʻO ia ta mea mua noʻonoʻo ai tēia ʻO ia ta mea i noʻonoʻo e huli tālā, mea, hea, ma, ua moʻolelo ana māua no ta ʻōlelo. Māua nō ʻo Lilikalā. Mea, ʻo ia tēlā manawa, hānai ana ʻo ia tāna poʻe kamaliʻi. No, no. Ua hānai, yeah. Hānau ʻoe, hānai ana ʻo ia tāna keiki wahine paha tēlā, poina kaʻi wau. But wau pū e, taʻu poʻe kamaliʻi, liʻiliʻi ana nō tēlā manawa. Makahiki 90 tēlā e, ʻo i hoʻopaʻa i tēia poʻe mea, video. Mm. And ʻo ia ta mea i, i hele mai noi iaʻu a, ʻo Lilikalā. Hea mai ʻo ia, walaʻau ʻo ia iaʻu e, ʻo ia, huli ʻo ia tālā, me hoʻopaʻa video tia poʻe tūpuna. So, noi mai ʻo ia iaʻu te hiki iaʻu te mea, hoʻopaʻa video, te u ʻae wau te hoʻopaʻa mea video i taʻu poʻe ʻohana, ua ʻae wau iā ia. And huli ʻo ia poʻe kanaka ʻē aʻe o mea, nui mātou i hoʻopaʻa video, wau me kuʻu poʻe ʻohana nō. A ʻo mea, Kū Kakalau, ʻo ia ua hoʻopaʻa video ʻo ʻale tona, tona tita ta mea i hoʻopaʻa, ʻo mea, Roby. ʻO ia ta mea i hoʻopaʻa ah, me Tūtū mea, a Tūtū, te Tūtū Mauna Kea, Catherine Mauna Kea. ʻO ia paha ta mea i hoʻopaʻa. E, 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 Polino? E, a me mea, ʻo wai hou aku? ʻAʻole māua wale nō. Ah, ka hiki iaʻu te hoʻomaopopo. Hoʻomaopopo, hoʻomanaʻo e nō i taʻu poʻe aʻu i hoʻopaʻa ai, yeah. So ʻo wau, taʻu poʻe i hoʻopaʻa i tu pāpā, tu aunty, tita no tu pāpā, Kaleikua. Aunty Alina. A uh, wai hokolo, tu tita no, nā lei. Uh, oh, hele wau i mea Maui, hoʻopaʻa wau ia mea, ʻanakala Jimmy Huʻeu. E. No ta mahi ʻai talo e. Jimmy Huʻeu, Rose Tipone, mm. no Hāna ʻo ia. Aro, ʻO ʻanakala Jimmy no Keʻanae e. Rose Tipone no mea, no no Hāna ʻo ia. A me mea, a tēlā tūtū Clarice, Clarice, ai, Tolentino. Mm. Wau i hele i tēlā makahiki, he tau wela tēlā mātou i hele wau, ke holohoʻu, me mea Joe no lāua ʻo Puipau, no mātou i mea i hana no mātou i noho ai. Hele mātou, tēlā lā, mātou i hiti ai i Maui, ʻo te poʻe tūpuna lākou ʻātotoa ana i mea. I hana nō i loko tia hale mea, hale, he hale hālāwai e, na lākou. So hele mātou mea, ʻōlelo mātou me te poʻe mea, o mea ta mea i alakaʻi iā mātou, lawe iā mātou, o mea, kamaʻāina paha ʻo ia, ai, poina iaʻu tona inoa. No Maui nō ʻo ia? No Maui, no Hāmua Maui ʻo ia, tēlā kāne. ʻO ia hana nei ma ta mea, ma ta ʻaha ʻōlelo tia manawa. Ai, poina ka iʻu tona inoa. Te u hoʻomanaʻo, ai ua walaʻau hou aku ia. Hele mātou tēlā manawa, hālāwai ana me hui ana lākou, hānai ʻia lākou e te poʻe tūpuna e. Na alu like paha tēlā papahana tēlā manawa. A, ma hope mai ta lākou ʻaina me awātea, noho mātou moʻolelo me lākou te poʻe tūtū. A ʻo ta mea walaʻau ana iā lākou. A he mini mātou, walaʻau nō ʻo wau ma ta ʻōlelo haole no namu haole ana wau iā lākou. And then, a me ta mea ʻōlelo Hawaiʻi. So, wau nō iā lākou, o he mini mātou no ta mea, noi iā ʻoutou te ʻoutou ʻae mai ʻoutou mamate mātou hoʻopaʻa leo iā ʻoutou, hoʻopaʻa video iā ʻoutou. Te poʻe tūtū hilahila ea, ʻo ia nō te ʻano o o poʻe tūpuna, hilahila lākou, ʻae nō lākou ʻike, he aha lā ta waiwai o ta hoʻopaʻa mea. Video e. But wau ta mea ʻano mea hea tēlā? ʻAno hoʻo, ʻaʻole hoʻokikina, ʻano hōʻike ana wau iā lākou to lākou waiwai. E ʻae lākou mea, ʻae lākou wiho mai ta lākou ʻike no tia mua aku, a kia poʻe mea ʻohana paha nō a lākou kamaliʻi a lākou, a ma hoihoi ana ta ʻike, a he maopopo mea ua, ua lilo loa iā lākou e i to lākou hala ʻana. Tumu ke tei o lākou, ʻae me te poʻe tūpuna wau i helu kula ʻo Rose Tipone, ʻo Clarice Tolentino hoʻokahi hou, ʻelua hou kanaka poina wau to lākou inoa. A kou ta mea ʻae ʻoluʻolu mai a noho mātou hoʻopaʻa video. ʻO ia ta manawa mua a ma hape mai, hala tēlā makahiki, e te mau makahiki wau i hoʻopaʻa video i tēlā manawa, a ma hape mai noʻonoʻo akula wau, hā, mau makahiki noho wau a wau i hoʻopaʻa video e, noʻonoʻo ana wau, a tuti. A kai ʻoe me hoʻopaʻa video hou, a piki te ʻahe utala, hele nō ʻoe, noho nō ʻoe me te poʻe tūtū, ua. A ʻoe hoʻopaʻa mea, hoʻopaʻa video ʻana, hoʻopaʻa leo nō ʻoe, ʻeā. E pa, tomo mai tēlā ʻike i loko oʻu tēlā manawa, he, he mea, he ʻeono paha, ʻehiku makahiki ma hape mai. Tomo mai tēlā ʻike i loko oʻu, a, ʻaʻole tuti. Tou noho ʻana me lākou, ai tēlā ʻike me ʻoe, te ʻoe hoihoi, mamate ʻoe e mea e aʻo, a hōʻike aku te poʻe manaʻo o te poʻe tūpuna ʻoe i noho ai, a nāu nō e mea e hele aku ho, e taʻana like aku me kānaka hoihoi. Tumu ma hape mai, ʻo ia taʻu hana, ʻano hoʻomanaʻo, hoʻopaʻa, noʻu iho e, te nō hiki mai i ta manawa mamate wau e mea, kākau puke paha, hana haʻawina paha, loaʻa iaʻu te poʻe ʻike. ʻO ia taʻu i, i, i ʻano hoʻomaopopo e, ma hape loa mai. But, mau nō toʻu hoʻopaʻa video te loaʻa nō ta mea ta, ta manawa, but ma hape mai toʻu neʻe ʻana i mea i te kula nui o ta mea Toʻolau, ua loaʻa ka tālā, but ʻae tupuna hana nui au. Huli wau, huli wau poʻe tūpuna, a, a nui ta poʻe tūpuna toe. Walaʻau kanaka e lākou. Walaʻau nō kekahi o lākou e nō naʻe ʻano hemahema. E nō naʻe, ʻano hoʻokikina nō wau iā lākou e walaʻau te hiti e. Te nō a hiti, namumi nō. Mea nui, hoʻopaʻa wau to lākou mea leo me to lākou mea tiʻi e, walaʻau ana lākou. ʻO ia ka mea pilikia ma hape mai ta tiamu makahiki 2000 ua hoʻomata e nalo e tia poʻe tūpuna walaʻau kanaka. A toe mai nei kātou, ʻo wau. A nui nā tūpuna tia mau lā, a huli ana wau, a loaʻa hou. Ua pau lākou. No tela papahana nā holo kupuna, pehea ʻoutou i, i toho ai i tēia mau tūpuna? A kekahi, ua, ua ʻae lākou a pau loa, ua hōʻole paha kekahi? Oh, nui ka mākou poʻe tūpuna mākou i mea i, i noi ai, kekahi ua ʻae, kekahi ʻaʻole i ʻae, a ma, ae nō i hoʻokikina. Mm. Ua hoʻopaʻa nō ta poʻe i ʻoluʻolu e hoʻopaʻa mai i, iā lākou e. Ma hope oh, aʻe, ma hope aʻe ka tumu o kahi Laiana Wong haʻimili iā mātou ma ta lui papa, to lākou wā a hui ana me ta poʻe tūpuna ma mua, kekahi ua ua ʻae nō ta hoʻomau ʻia ʻana o ta ʻōlelo, ʻo kekahi ʻaʻale. ʻAʻole lākou ʻaʻa, te mātou pau, pau ta ʻōlelo. E, ʻo ia nō, ʻo ia nō te, well, ʻo ia nō te ʻano o ta moʻolelo ʻana mai aunty iaʻu no to, no to mātou poʻe tūpuna nō. Lākou i mea, i hānai ʻia i lākou e tu, tu poʻe aunty a tu māmā nō. Ua walaʻau nō to lākou poʻe me tūpuna iā lākou a te lākou pau, hele pū nō lākou me tela poʻe mea, ʻite. Mea, wahi a lākou, toʻitoʻi ta mea ta, mea tela ta, he ʻano mau lula e, he mau lula e o ta mea mālama ʻana kekahi mau mea i loko ta noho ʻana ia. So, lākou nō ta mea i walaʻau e, te lākou haʻalele, lawe loa ana lākou tela ʻite a lākou. ʻO ia nō ta mea, ua ʻano hea tela, ua ʻano, ah, nāutiuti wau. Walaʻau au tu aunty. Ai, a na lākou kula toho e, ta mea lākou e mea manaʻo ai tūpono na mātou, pehea mātou? Te mātou hoihoi ana mātou, pehea mātou e mea e, e, e huli ai tia ʻite, ua lilo iā lākou, nalowale loa tela ʻite, a a te no mātou mamate mea, mālama hou tela poʻe mea, māhele o ta wā kahiko, pehea mātou hana ai, a huli mi no tu aunty wau, a a no lākou mamate au, ia mātou e mea, hoʻomau. E. Tela mau mea, māhele, mea like me ta mea, ma Niʻihau loaʻa tela ka manawa o ta Kalikimaka me ka Niu Ia, mālama lākou ta papahana e, hele ma ta hale pule nō, loaʻa ta mea, um, o te ahiahi o ta mea, ta Kalikimaka e, tela ahiahi ma mua a ka keaka Kalikimaka. Mālama lākou ta pautu paʻapela, ta hīmeni ʻoe. A pau tela mau māhele, loaʻa ta māhele o ta mea o ta uh, hoʻomākaukau ʻana i ka mea ʻai. And ma Niʻihau, no ta Kalikimaka, na ta wahine wale nō hana, hoʻomākaukau ta mea ʻai. Te no lākou And ʻo Bruce mā, ʻo Ropikana mā, hāʻawi, hāʻawi manuahi lākou i ta pipi no ta Niu Ia me ta Kalikimaka no ta poʻe Niʻihau. So, te lākou mea mamate hana laulau no ta Kalikimaka, na ta wahine wale nō hana. Na ka tāne nō pepehi e nona e ta hana ʻana i ka laulau e. Taha, me taha ka ta pepehi tāne i ta mea ta pipi a pau mea a taha mm. a huti mei noho i ta mea ta naʻau o loko e, but na ta wahine nō e me, e ʻotiʻoti ta ʻiʻo, wahī ta mea ta, ta laulau, a na ka tāne nō ʻeliʻeli ta mea ta imu a na ta wahine nō hoʻotomotomo i loko, mm. a pau no ta wā ʻai, na ta wahine nō, hoʻomākaukau lākou ta pākaukau, a tau te poʻe mea o nui ta pākaukau like me ta pā ʻoe, puna, he au aku lā. A me ta mea ta i, ta mea ta mea ʻai, loaʻa nō ka laina, hele mai kānaka i loko, a lawe ta lākou mea ʻai. A hoʻomāmaʻe na ta wahine nō. But he mau lula a te e lākou hoʻomākautau ta meaʻai, a hai tia te walaʻau tia mea, ʻohana tia mea, he mau mea. Tela mau mea, tela mau lula e, ʻo ia tā lākou i lawe loa ai me lākou. Kia poʻe i toe, hana nō lākou ma ta mea lākou i hoʻomanaʻo ai e, to lākou wā kamaliʻi. No naʻe ta mea tāhito loa a lākou mālama hou ko tu, ua, ua lilo. Like nō me tela mea, tela, a pa, oi, ua heluhelu paha ʻoe tela, mo, tela pute no ia Kamakau, tela pute mea. Uh, ke kumu, um, ke kumu aupuni, te pute ruling chiefs, eh? E, e. I loko lila nō o Kamakau i walaʻau ai, hoʻopā nō ʻo ia i loko ta pute, walaʻau ana ʻo ia e. Tia māhele nō i tela hele ʻana tia poʻe mea ʻelele eh, i Hawaiʻi. Mm. ʻImi ana nō hoʻi ʻo poina iaʻu te aliʻi o o Oʻahu nei i poʻe aliʻi e tātoʻo mai iā ia. So hoʻouna ʻo ia i tana poʻe mea, tana poʻe ʻelele. ʻO te hele i Kona, ke tehi i Hilo. Lele mai hele i Kona, hele loa i Kona a pau, pau tana mea, tana hana ma laila, hoʻi mai ʻo ia i Hilo, hui me tela, tela hui, hoa ona. A no i, i, i loa ta ʻae, mai tela hoa ona i mea i Hilo. So hele ʻo ia, kōtua ʻo ia. ʻO ia ta mea i ʻano hoʻomalimali ai tela, tela aliʻi nō hoʻi o mea, o ʻo tela ʻaoʻao nō hoʻi o Puna mā. Mm. So he ʻoli, a Kamakau nō walaʻau ana i loko o tā pute, a he ʻoli tā tela ʻelele i ʻoli ai tela mea, tela aliʻi, i ʻano hoʻomalimali ai tela aliʻi a ʻae tela aliʻi iā ia e tātoʻo mai ana ʻo ia e. But, ʻo ia nō, Kamakau, ʻo nō ia. E nō naʻe, ʻaʻole ua hoʻotomo ana tia mea, ta huaʻōlelo o tia ʻoli i loko tia mea, tia pute nei mea. Ta poʻe nō tia mua aku, ʻaʻole lākou maopopo ana. E aho nō wau, wiho nō tela mea, tela ʻoli i waho no nō kula wau. Nānā mai ʻoe lā. Na lākou nō i toho ta mea a lākou mamate e hoʻomau ʻia. To, to kātou wā, au noho mea, noho nele lā kātou, a ʻo ia nō tā lākou i manaʻo ai na kātou, noho nele. Ua tomo tela manaʻo i loko, tela hoʻomaopopo ʻana wau, tela manaʻo i heluhelu ai tela mea, tela pute. A, ka tumu hoʻi, lākou, ua lilo lākou i tēia ʻano noho kolonaio. ʻO ko tumu lākou i hana ai pēlā. Mea mm. tē nō he Hawaiʻi ponoʻī i hānai ʻia e ka mea tupuna Hawaiʻi maoli, ʻo tela mau ʻite hoʻomau ʻia. E pa te, tela, ua aʻo ʻia lākou mea ʻo Kamakau mā, ua hele nō i tela ʻano, ua tomo nō i ka mea hale pule Kalawina, e. ua tela ʻano manaʻo Kalawina, ko tumu lākou i hoʻoholo ai e, ʻo, Wiho ana nō i tia mea tia ʻoli i waho, ʻaʻole wau mamate hoʻotomo i loko tia, tia moʻolelo. Eh, pala naio. Pane a tuʻutita, tuʻutita. Pala ka naio, wā. ʻO ia tā kātou, he pala naio. ʻO ia ka tomu, wā. Ah, minamina kēlā. Mm. E, aloha nō, e, tela ʻike. Tā kātou he poʻe mea, tā kātou, ta mea toe mai iā kātou he mau huna, hunehune wale nō. Hunehune ʻite, e. A no kātou ʻai pohatu, wā. Ike me te rā himeni ia mea. Lawa no kātou te pohatu, wā. E, e, e. Ah, ʻo ia nō. No leila, ʻaʻole hiki iā kātou te, te hoʻāhewa iā haʻi. Ua hana mua ʻia mai nō iā kātou e to kātou poʻe ma, poʻe ponoʻī. Tu, ʻaʻahe oʻu mea, ʻaʻahe oʻu pilikia me ka poʻe ʻē aʻe a, poʻe haole, na kātou nō i hana ʻino iā kātou iho. E poli nō ʻoe e ma tō wā, ʻaʻole i hoʻopaʻa ʻia tela mau video tō wā hui ʻana me kekahi poʻe tūpuna, e naʻe ua ili nō, loaʻa nō, lilo tela ʻite iā ʻoe, a nāu nō hoʻomau aku, a kaʻu mea manaʻo ana, tō wā hoʻomakatau ana tēia mau nīnau. A tō wā e, no tēia poʻe tūpuna paʻa ma ta video, e tō pāpā, tō mau ʻanakē, a sister makua ʻole, lākou ma, a ma mua paha, ma hope paha o ta, ta hoʻopaʻa ʻana, he, he, he mau moʻolelo paha a mātou i ʻite ʻole ai, a mātou i lohe ʻole ai no tēia mau tūpuna. Ah, wau i, you know. Ta mea ta video ua hoʻopaʻa ʻia Ua noho wau me kuʻu poʻe kanaka wau i hoʻopaʻa video ai no ʻelua, ʻekolu hola kai manawa. But ta mea a ʻoutou ʻike nei, ʻaʻale loaʻa e mea ua ua hoʻoemi ʻia e. Yeah. But loaʻa nō, ua hoʻopaʻa ʻia nō, ai nō i loko o tēia poʻe video, ai me tēlā me mea me nā maka o ka ʻāina mā. Mm. Ia poʻe video holoʻotoʻa e. E, e. Loaʻa nō mātou nui tā mātou mea walaʻau ʻana. No tēia poʻe tūpuna i ʻae, a e. pehea to lākou manaʻo? O ma, mamate nō e hoʻopaʻa ʻia, e hoʻomau tēia ʻike, ua kānalua nō paha. Hoʻomanaʻo. Koe nui ʻae, ua ʻae lākou mea, ua ʻano ʻike lākou te ʻae lākou e mea e e ʻae e hoʻopaʻa video ʻia lākou, ʻae no maopopo ʻia ana e, mm. no, no lākou e. So lākou ʻae ʻoluʻolu nō lākou, mamate nō lākou hoʻomau ʻia tia ta ʻike nō i loaʻa iā lākou. Tēia poʻe tūpuna ʻē aʻe, ʻaʻahe mamate, ʻae nō lākou i mea, i walaʻau wale mai iaʻu, ʻae nō lākou mamate. Mm. Hilahila paha, kuʻu manaʻo hilahila, a hopohopo, ʻaʻahe nō wau i mea walaʻau nui me lākou mea paʻahana wau ta walaʻau me tēia poʻe tūpuna mea i ʻae mai e. Pehea ta papahana ka leo Hawaiʻi ma nā makahiki 90? Oh, e, e. Hoʻomaka hou ʻia e. Ma mua e. Nā 70 ʻo Lale mā, nā 80 ʻo ʻae, ʻo Puakea. Tēia poʻe tūpuna a Lale i hoʻopaʻa ai mai taʻi tāna poʻe tūpuna. Hoʻolohe ana nō i ta mea tā. Wau, te hoʻomata nei o ka tau ta moʻolelo o ta poʻe tūtū o Niʻihau e, tēia poʻe tūpuna. Me kuʻu tūtū nō o, o mea. John Levy, Kaʻohelaulii, me mea me ʻAnakala Elia nō Kawika e, ka pahu lehua lākou. Hoʻomata nei wau e mea hoʻopaʻa e. A hoʻolohe ana nō wau tēlā mea, tēlā lola nō, ʻo Lale nō, lāʻau pila. Hoʻopaʻa leo ana ia me ia wai iā ʻAnakala Abraham tona inoa haole, Abraham Niʻau. Tūtū tāne tēia a Pua. Aunty Lolena to Aunty Lolena pāpā tēia. Wau walaʻau nei. A ʻo ia i loko tēlā mea, tēlā, tēlā lola, tēlā tape, ʻaʻole ʻo ia walaʻau nui. Mm. ʻO Lale nō ta mea nāna e ʻano mea. Walaʻau iā ho, a, pane nona. Mea, ʻo ia pane wale mai ia, na Lale nō. Oh, A pehea kula ʻoutou ma Niʻihau, ta mea ʻaluʻalu puaʻa e? ʻAluʻalu nō ʻoutou ta puaʻa, ʻae? ʻO ia wale nō tāna pane, ʻeā. ʻAʻole ʻo ia i walaʻau nui. Mm. Yeah. No laila, ʻo tēlā ʻano o ta hoʻopaʻa video me ta mea hoʻopaʻa leo e, ʻano hoʻokikina maoli ʻoe, ʻano hoʻomata maoli ʻoe ta moʻolelo, a laila hoʻotu ʻoe na lākou nō e pane, mea kai manawa mamate ʻoe e mea, e hāʻawi ta pane, oh, ua hele wāwae ʻoutou, a i ʻole ua tau taʻa ʻoutou, a, a, a walaʻau me tēlā, walaʻau nō ʻoe iā lākou, pehea ʻoutou i hele ai? I uta i ta mea ta, ta mea tula, Niʻihau e, lo, lo tēlā māhele o uka e, mātou hele i ka tula, i kula e. Mm, mm, mm. A, mātou nui ka lio no mātou hele i, i uta i, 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 i ta mea, ta ʻohi niu, tu, wau mm. tēlā, nīnau ana kuʻu pāpā. Ta manawa lākou hele ana ʻohi niu e, hele lākou i uka. Tula, ʻo ia tā lākou ʻōlelo e, no tēlā māhele o uka, e, kēlā poʻe ʻāina o uka, a lākou e, e mea, kanu mea kanu ai, mea kanu mea, mea ʻai. Oh, pehea ʻoutou hele ai pa? Hele wāwae nō ʻoutou. ʻAʻale mātou nui ka lio, a, te hele nu, hele wāwae, a, mau hana e mea e, e tauomi ai te poʻe, e te mea, e te niu la, o tu pāpā te ia walaʻau ana ia. Oh, Nui ta lio, a i ʻole nui ta mea. Loaʻa ka ni, loaʻa ka lio, loaʻa ka mea, hoti, ma Niʻihau. Mm -mm. Lio, hoti me ta, oh, he aha ta lio ʻē aʻe? Ta lio, ta hoti. Ah, hoki. Mule, eh, mule, donkey. Lāua ʻo toʻa, eh, ta mule me ka donkey. Hoʻokahi he hoti. He aha lā ta, oh, ai poina ka iwa. Uh, lohe wau ta piula, ta ʻekake. He kate. He kate. He kate no. Like me tēlā hīmeni, eh? Tēlā hīmeni nō hoʻi o ta he kate. D-O-N-K-E-Y, he kake. E, kēlā mea hīmeni, pēlā ʻoe, wau hoʻomanaʻo. He kate, e, he kate. E, ʻo ia nō. Mm. E, waiwai tela mūlā wau noho ana me te poʻe tūpuna e ʻaʻole lawa ta manawa e noho hou ai me lākou. Mm. Mea, ho, ʻelua, ʻekolu hola, ʻaʻole lawa. Mm. Nui ta moʻolelo a lākou e moʻolelo mai ai, but ʻaʻole i mamate hoʻoluhi nui iā lākou, e. ʻAʻole i moʻolelo iā ʻoe no tela tupuna no i ma mea, ma Maui o mea, ʻo Violet Lee tona inoa. Ma mea nō, ma Hāna, ʻo i hele ai tona hale tela katiaka. Mm. Hola ʻewalu tela tama hālāwai hoʻopaʻa video hola ʻumi. Hele wau, tītētē wau no tona mea i puta. Puta mai. Ia wala, aloha tupuna wau no teia ʻo Tuti he mini wau mea. Hoʻomanaʻo iā ʻoe no tia lā. Hola ʻumi kātou hui ai, te tūtū lā. A, ʻoe ua ʻai mini ta ʻaina katiaka? Ia wala, ʻae, maʻana, mahalo. Loaʻa iaʻu ta mea, ʻo ia ta mea i hoʻoputa tela mea. ʻŌlelo, mikana. He mikana kaʻu, ʻono ʻoe ka mikana? Huli kula wau. ʻAʻale, tupuna, mahalo, ua ʻai, ua ʻai ʻē wau. Mea mini ʻo ia, maopopo iā ʻoe ka mikana? ʻO ka papaia, ka hēʻī. ʻO ia ta mea i ʻau mai te manaʻo ma, ma o i mea hoʻopaʻa video ai. A tuti te ʻai, pane pololei mai ʻoe iaʻu, ʻaʻole wau i hoʻopaʻa video me ʻoe. Loaʻa kule au tela ʻite. A, lo, ʻoiaʻiʻo nō kā tia poʻe ʻōlelo nō ia o tia poʻe tūpuna, hoʻāʻo nō lākou iā ʻoe. E ʻoe maopopo, a, maopopo, a, ʻoe maopopo, a, nele. Kala mai, ʻoi, ʻoi tia tūpuna? Violet Lee. ʻO ia no Hāna, e nō naʻe tona wā a matua ai, neʻe mai ʻo ia i Oʻahu nei, noho ʻo ia i mea, Oʻahu nei, hana ana ʻo ia ma Tela hautapila no i ma mea. Aia, Pearl City. Utah. Mm -mm. Ai, poina i uta mea, te ala nui. Te la ala nui no i o uta ma Pearl City. Waila te inoa te la wahi. Waimano e, Waimano e. Mm. O ia te inoa. I uta o loa he hautapila e ma mua. Mm. O ia he mea, he nurse. ʻO ia tana hana ha, hānai ko, ha, poʻe tūpuna paha, pōina kaʻi wau. Hoʻolohe hou maali tela video. ʻAʻole wau hoʻomanaʻo a nui loa taʻu poʻe e, video. E, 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 tala paha, e, e tala. E, e, tala loa. E, e, e. ʻO ia nō. No te a... Mea? ʻAʻole te tūtū. ʻO ia ta mea i hoʻāʻo mai iaʻu. Violet Lee tona inoa. Violet, Violet Lee. Lee. Aia, aia. E, video a loaʻa nō. Ai tela wahi kula, aia mea ma iā Te Wahine Kula, ʻo ia wena koe, Joan. Eh, huataʻi paha wau iaʻu i me i Hawaiʻi. Hele i tia Joan. Mm. Oh, te mo tupuna e a no ka toʻu lohe ʻana iā mea Kawika ka e, ka alakea. Ke tai e, e. ʻōlelo he he tī e. E, ʻAʻole ke nā mea pōloa, pēia nō hoʻi me a Violet Lee, a nā tupuna noma. Mm, a, a, ʻale paha. Ta ke wale nō. ʻAʻale paha. ʻO ʻAnakala mea, ʻAnakala Kawita, ʻo ia, ʻae, me ʻAnakala Harry, iā lāua. Loaʻa tela puana lao ta lao ʻōlelo me ka tī. ʻO tumu i ʻike ai, kātou poʻe i hānai ʻia i kela ʻano wahi mamao mai ka taona mai, walaʻau tī nō kātou. Mm. Tela o poʻe nō o loko ka taona wale nō ta mea i namu ke. Mm. Mea lākou ta poʻe hele kula ana i loko ka taona. ʻO ia tuʻu manaʻo, ʻaʻole nō i mea i huli ia i te peala. Aia he ʻano ʻōlelo to ʻāina e? E, e. Ka poʻe noho to ʻāina e. E, ʻo ia nō. ʻO mai nō e hoʻoputa ka mea, nā mea ʻelua, ke me ka tī. E, ʻo ta, taʻu kupu, tupuna wau i launa ai ma Hawaiʻi tēia. ʻO ia, noho ana ʻo ia ma Hāmākua. Ah, kaʻu hoʻomanaʻo tona inoa. But tia tūtū hele mai ʻo ia i Hilo, tipa iā ʻAnakala Wally Beck. Kamaʻāina ʻoe iā ia, ʻAnakala Wally? Kamaʻāina. Think ʻAnakala Wally, ua hoʻopaʻa leo paha wau iā ia. No taʻu poʻe tupuna i hoʻopaʻa leo ai, waiho wau kahi māhele, ai mea, ua walaʻau mua nō wau iā ʻae ma Wong's video e. Mm. I laila loa he mau tupuna wau i hoʻopaʻa video ai. A i loko tela wahi ia ma Sinclair e. Mm -hmm. Loa kekahi māhele video. I loko lila loa tia poʻe video wau i hana ai me tia poʻe tūtū like me ʻAnakala ʻAnakala George Hōʻaeʻae. ʻO ia he kanaka mea mahi ʻai talo. Me ʻAnakala mea Mano, ʻAnakala Walter Paolo, me ʻAnakala Eddie. Ai nō tia mau video ma tela hale Sinclair. E, ai loko tela hale o Sinclair, ma, ma lalo o tela mahele o Wong's video. Ai. Lākou ta mea i lawe tela video na lākou. Mm -hmm. And ale i, a, a, ale i hana ia kai mea me tela video. A, e, no te ale o i nan, ale o i i te moa tela mo mea. Hele mari oe nana, oe ta mea hana i lila e. E, a tia mana. I Manoa, oe hana i Manoa. Ale ua ha ale no. Ha? Ia mana, hana no ma WCC. A o nei te papa e? Ale no Manoa. Ale ma Manoa. Ma WCC no e. Oh, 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 oh. Ia, ma lila loa, he mau kanaka wau i hoʻopaʻa video ai, ia. George Hōʻaeʻae, ʻAnakala Wally, an, me ʻAnakala Walter, ʻAnakala Eddie, ha, poina kai o, ʻAnakala mea George Hōʻaeʻae, ʻo ia ta mea i tuʻi ʻai na mākou. Tehi ʻano ʻanakala, oh, hana nui wau e walaʻau ana iā ia, ʻae mai ʻo ia iaʻu e hana, hele mai ana ʻo ia i ta kula nui me aʻu, a hōʻiteʻite ʻo ia. Taʻu hana wena tele e hoʻomanimani ai iā ia, ʻae wale mai ʻo ia. A ʻo ia ʻano hoihoi, tāna wahine ta mea ʻaʻole i hoihoi. Oh, manaʻo kaʻu i tia poʻe moʻolelo tia poʻe tūtū. Ke tehi o lākou, a lākou hoihoi, o wau no ta mea toitoi ana iā lākou. um, but ʻae, i lila loa kai poʻe video. A me mea, a wai o ma KCC, Kapiʻolani, mm. loa ta mea video i lila kahi wau i hana ai. Nui taʻu video i hana ai. Ah. Hoʻopaʻa wau me ʻAnakala Kawita. Kawika Kapahulehua. Elia, mm. ko mākou ʻōlelo inoa nona, ʻAnakala Elia. ʻO ia, ah, ʻaʻole wau hoʻomanaʻo wai ʻē aʻe. Nui taʻu poʻe i hoʻopaʻa ai i laila kahi ia. ʻO mea ta mea i noi iaʻu hana. ʻO kela wahine, ʻaʻole wau ʻike inā aia nō ʻo ia ma laila. Kahi Kahealani White. ʻO ia ta mea i noi iaʻu, ʻo ke tumu i hele i lila hoʻopaʻa video me tia poʻe tūtū. ʻO ʻAnakala Kawita, ma lila wau i hoʻopaʻa mua ai me ia. Pehea lā ʻohi ai tēia mau video a hoʻolaha hou? ʻAʻole wau ʻike a mea Ta poʻe na lākou hoʻopaʻa ta video, na lākou tela video e. No ta mea, inā waiho ʻia tela poʻe video i loko o ta hale, a hele a popopo. ʻO ia nō, ua huli mare ka tālā me hana, me huki tia poʻe video hana penaka me hana mea haʻawina. Nui ta ʻike o loko o tela mau mea au i hana ai. A, ʻaʻole hiki te mea haʻalele ʻia, ʻaʻole hiki te waiho ʻia, o pau loa. ʻO ia nō. Ia, a tai manawa, wau i hilo tela manawa noho ana. A me o keiki, ʻo ia te manawa nāna tela māhele o mea, o Hale Kuamoʻo, hana haʻawina e, na ta kula a mea, kaiapuni. Me ʻo ia noi iaʻu, hiki iaʻu te mea katau hoʻopaʻa taia ta mea moʻolelo, kekahi poʻe moʻolelo no Niʻihau. Mm. Ia ola, ʻae, hiki nō. So hana wau, ʻekolu moʻolelo, tia moʻolelo no o mea wai o ta ulu e. Um, mm. Uluhua i ka hāpapa. Ah, e. Nei moʻolelo. Moʻolelo ʻē aʻe no ta Tōʻeleilima e o Halaliʻi. Mm, ʻaʻole paha Me hote ho, ʻekolu mea moʻolelo i hoʻopaʻa ai. ʻO te mea, tela Pōhatulana nō hoʻi o mea. Oh, poina kai uta inoa tela wahi. A ʻo ʻale, ʻale, tela mea, tela moʻolelo nō hoʻi o ta mea o ta puhi, puhi ʻula. No Niʻihau no tia poʻe moʻolelo pau loa. Mm. So, hoʻopaʻa wau, ma kahi pā o ʻumi makahiki aku nei, ta makahiki 80 tuma, no, was 2 kaukani. Kahi no, mm. 2 kaukani, ʻumikumālua pā, ʻumikumākolu. Mm. Kani me tu kelepona. A ua wau mua no taʻu kini mai ni iaʻu ma. Wai la te inoa tia kini mai poina iaʻu tona inoa but tona mama o Lu, Lu. Wai la to lākou inoa Hawaiʻi. Ah, ai poina iaʻu. O mi no tu ke mai ni iaʻu. Ma, o mea, o wai, o mea, tahen ia oe. Wai tera? Tona mama o Lu, Kurti. Oh, oi, oi, oi. So, kani me tera kelepona tera ki mai na, o na te ki mai ni iaʻu. A te u tae ni ai, mama te u kono ia ai, he mi i tawaʻi. Ia la, o mea, mea mi o ia mātou, mātou ho ite ite ana mātou ta mātou mea hana kiata. Mm. No te pai mo olelo kera pute oi katau ai. Ia la, ai a mo olelo hea, poina ia u mau makaiti aku nei e, 80, te pai makaiti 80 te rā. Ia la, mo olelo hea, te pai mo olelo no oni ia ua. Te ai katau, a mātou i māpopo. Tum, tera manawa no, tera mau makahiki wau hoʻopaʻa video ana me i tera poʻe tūpuna, ua ʻike wau tera manawa. And ma muli o tuʻu mea hoaloha, tela hoaloha noho ana no ʻoia me aʻu ma ta hale mea, hale haumāna e, wau ma Mānoa. Tela tauwela mua wau i hele mai i Honolulu nei no ta kula. ʻO ia ta mea i holo mai kuʻu rumi, te moʻolelo, ua walaʻau ia a te moʻolelo e. He mea e walaʻau iaʻu e. A tuti, ta mea ʻolelo ai te mate nei. O taʻu pane i pane aku ai ia e, a he poe i kena ʻolelo a. Te mau no toʻu hanu, ai mate ta ʻolelo Hawaiʻi. ʻO ia, ʻo ia manaʻo tela. A, tela manawa no, ua ʻike wau tela hele a, tomo ʻana mi tela hoʻoloho i loko o tuʻu rumi, walaʻau iaʻu me tela. I tela manawa no, hoʻoholo wau. Ha, hoʻāʻo ana wau e hana, ka hana e pono ai i ola mau tia ʻōlelo nei. ʻO ka tumu, na, te noi ʻia me wau, like me te poʻe pute mea liʻiliʻi nō hoʻi a mea, a te māhele mea a ka DOE no te poʻe tūpuna ma mua. ʻO Lokomaikaʻi Snakenberg, kamaʻāina ʻo ia, ʻo ia ta mea hele mai noi iaʻu e, e katau pute. Mm. So katau o tia poʻe pute liʻiliʻi nō hoʻi e, koʻu ʻohana, koʻu hale, te poʻe pute liʻiliʻi a pute mea pepa e. Nona nā mea, nā lokomaikaʻi nāna i noi mai iaʻu a tumu ʻae wale wau te noi ʻia mau mai wau e mea e hoʻopaʻa video paha hana kahi mea no ta ʻōlelo Hawaiʻi ʻae wau mea ua hoʻoholo wau mai tia mua aku mai tela manawa mai tela tauwela mai tela manawa aku mai tela mua aku nā mea pau au toho ai no ta ola o to kātou ʻōlelo. ʻO tumu nui taʻu mea i hana ai. E tela manawa, a no i maopopo, ʻo ia ana taʻu mea, taʻu hana, a e tela ta manaʻo aʻu i hele mai i Honolulu nei, but ʻike wau e, like me taʻu i moʻolelo mua iā ʻoe. ʻO ka tumu, a he nalo tia ʻōlelo iaʻu ua. Tela hele ʻana mua mai tuʻu, tuʻu hoahānau e, nona ka tumu, a he ʻo ia, and ua ʻike wau, ʻo ke Akua nō tēlā, walaʻau ana iā ia. Hoʻohana ana iā ia, hoʻoholo ana iā ia, ʻano tuituhi ana iā ia i loko o tuʻu ola. Hele ʻoe, ua ʻau ʻoe iā Tuti me tēia. Maopopo iaʻu tia manawa, but tela manawa ʻōpiopio, noʻonoʻo wale ana wau, oh, ua mamate pāʻani me tuʻu hoahānau. But, no tēlā ka tumu, ʻo ke tumu, a mau mea i, i hana ʻia e aʻu, o, ola tia mau lā. And tia manawa nui aʻe ta mea a, a kātou hana nei. O, o, e, o kātou pau loa ta poʻe hana nei. But tela mau lā, ʻale nui. Tela mau lā, ah, ʻo wau e no poʻe ʻē aʻe lākou, a, ʻahe no ʻano mea hoi, ʻale hoihoi, ʻahe no paha lākou maopopo e hiki no te hana ʻia, pehea ala ʻahe maopopo iaʻu, but Noi ʻia mi no, ʻae. Hiki no. Tuti, hiki aʻe te, ʻae. Lili kala, tuti, he mea e hoʻopaʻa video, ʻo ia, hiki. ʻO ia wale nō, au, ʻahe wau e, e, e nīele hou aku. Mm. Mea toʻu ʻano maʻamau, nīele hou aku nō wau. E, a, i mea au hana aku ai, wau ua ʻike wau. E, e. Noi ʻia mi wau, no ta, no te ola pono no tia ʻōlelo, o tumu, ʻae nō wau. Mm -mm. Au noʻonoʻo hou. E. ʻAhe mea noʻonoʻo ai, hana wale nō. so, ʻo ia ka tumu. E, e. Te u nana aku tia lā, like me kanae ʻokana ma, tāo hana hana nei, ho, mio. Mio ta mea hana ʻia nei tia mau lā. Te mau lā aku nei, a. ʻOe Mau weno? hunehune wale nō tia manawa. Ho! Mio. Hoihoi wau tāu poʻe mea video o ʻoe e hoʻopaʻa ana, ʻoe walaʻau ana me, me ʻoe iho nō, tāu keikikāne. E. Ai hana kula no ʻoia i no no hana me tēia. O mea hana kiata e no e. ʻO ia nō. Hana kiata, hana mea, hana maali, a, ʻai nō iā ʻoe. Maikaʻi tā ʻoutou mea hana nei. Mea, mahalo. Hui nō me kahi keao e, mau pule aku nei. E, e. no pa ʻoe, a, tō mau a mea walaʻau ʻana, nīnau akula wau iā ia no, no ta ola ʻana o ta ʻōlelo. ʻŌlelo ʻo ia e, ʻo to ta ʻōlelo ta poʻe tūpuna i hala. A te ʻōlelo hou te holo mua nei e. E, e. A, a ʻana mia nīnau wau iā ia, a pehea e mea, Hiki te hoʻopili ta kātou walaʻau ʻana me tā ta poʻe tūpuna, mea mai nō, ʻae, hiki nō. A pehea tō manaʻo, ta hoʻomau ʻana tēia ʻōlelo, no ka mea, ta ʻōlelo, like me tāu wehewehe mai nei e, ua toho ʻoe e, e toho ʻoe hoʻokahi ʻōlelo ma loko o ta hale no tāu keiki, e, ta ʻōlelo haole, ta ʻōlelo Hawaiʻi, a i ʻole ta ʻōlelo Niʻihau, a toho ʻoe hoʻokahi, e. Ine, a, pehea, pehea e hoʻomau ai tēia ta ʻōlelo tūpuna, ʻo ia taʻu mea nīnau nei, e. Ma nā ʻano a pau, ua ʻike wau tia poʻe haumāna, e, tia mau makahiki nō, ʻike wau tia poʻe haumāna lākou, hoʻolohe lākou ta mea ta lola nō hoʻi o ta poʻe tūpuna tahito, hoʻopili nō lākou, maikaʻi tēlā. A ʻo, ma, ma Tauaʻi, lohe ʻoe te poʻe ʻōpiopio no Niʻihau nō lākou, hānai ʻia lākou ma Tauaʻi nō naʻe. Loaʻa nō tā lākou ʻano kaila ʻōlelo tia manawa kahi. ʻOtoʻa mai ta poʻe tūpuna. Like nō me Tuʻuā, ʻotoʻa nō ta kaila o ta walaʻau ʻana tu poʻe tūtū mai iā mātou poʻe kamaliʻi ʻōpiopio, ta māhele mātua kahi. Te poʻe mea pau loa, he mea nui. Hoʻomau aku nō nā kaila a pau, ta, mai, mai, mai toho, um, o, he aha taʻu manaʻo. Toho ʻoe ta mea ʻoe mamate e hoʻomau, a hoʻomau ʻoe tēlā. Te no hiki a te hoʻomau aku ʻoe kai kaila ʻē aʻe hiki nō, hoʻomau aku nō. Like nō hoʻi me taʻu walaʻau ʻana, te manawa i hele i hana, hoʻopā video ia, ʻaʻole i hana i ke ʻanae. Walaʻau, ua hoʻopā pā wau i tēlā moʻolelo, ua haʻi pā wau iā ʻae tēlā moʻolelo. Iā ʻAnakala Jimmy. Te nīnau ʻana nō hoʻi wau iā Jimmy Hūʻeu. E. ʻAnakala, te hiki aʻe te tuʻi ta mea ta ʻai a i ʻole e wili ta ʻai, he aha tā mea toho aku ai ta tuʻi a i ʻole ta wili. A pane mino ʻo ia ua, ʻai wau ʻaʻole wau hūpō. E wili ana wau. Ka tuʻi, oh, mau hana a. Ua, ua ʻano mea, ua ʻano, he aha tēlā, ua ʻano taumaha wau tona walaʻau ʻana iaʻu e, e aho ta mea, ta wili iā ia. Mea, and ʻike wau, ʻo ia ta ua ʻelemakule e, paʻa, paʻakikī nō naʻe mea e tuʻi. E aho nō wili. I tēlā manawa nō wau i noʻonoʻo ai, mea nui, hana nō ʻoe ta mea maʻalahi. Poʻe ʻōpiopio, aʻo ʻoe iā lākou ta mea tahito. Tēlā tia manawa, hoʻomau aku nō ta mea tahito. A ʻoe, wiho loa aku ʻoe ta mea tahito, a laila, hana wē nō ʻoe ta mea hou, hele a mamate kula ʻoe e mea, e aʻo mai ta mea tahito, a maopopo iā ʻoe, a no ʻoe i hoʻomau. Like nō me te ʻano hana nō i to kātou poʻe tūpuna i manaʻo ai e, a, te mātou, hala mātou, lawe loa mātou tia ʻite me mātou, a, a, a. Hemahema tēlā ʻano hana a lākou i hana ai. A lākou i wiho mai i hiki iā mātou te toho, kātou tia, tia manaʻo, tia au nei. Hiki te toho. And, a like nō me kātou. Hiki te toho, e nō naʻe, mai wiho. Ka mea o kātou mamate ʻole ai e hoʻomau, wiho kula kātou, to tia mua aku, na lākou e toho no, no to lākou manawa. ʻAʻahe na kātou toho no lākou, ʻo ia, toho kātou no, no kātou no tia manawa. I nō naʻe, mālama nā mea a pau, ka mea nō i loaʻa, mea he mau hunehune wē no koe, mālama, a, a aʻo, Me aha kātou aʻo ana, lilo loa ana, pau loa ana, a. A pau loaʻa mai ke ʻano kaila he aha lā ka manaʻo o ka inoa o kēlā ʻano o kēia wā. Toʻa, ʻaʻahe, ʻaʻahe mea. Ka tumu wau walaʻau nei, tumu tēia tuʻu manaʻo, a he pilina. No like me ta moʻotūʻauhau e, moʻotūʻauhau i te helu mai e. A o mea tuʻu tūtū, tūtū tāne, o mea tuʻu tūtū wahine, a o mea tuʻu māmā, tuʻu pāpā, a helu mai a hiki iaʻu. Like nō me ka mea pau kātou hana ai. He moʻotūʻauhau nō to tēlā. Te no ai te ate wau e. Oh, a maopopo iaʻu pehea lā ʻoe i aʻo i ta mea tuʻi ʻai ʻana. Well, just hana wale wau, but maopopo iā kātou, ʻai nō i loko o kātou. But kahi manawa, no ta hoʻoma, hana mau ʻole ʻia, a ʻano hemahema, a ʻano mea, he aha tēlā? Hemahema. ʻO ia ka ʻōlelo, hemahema, hewa paha. A hana hou aku a maopopo iā kātou ta mea tūpono. But te e hoʻomau ʻoe nā manawa a pau, tēlā kēlā, e like nō me ka ʻōlelo te a kātou ʻōlelo Hawaiʻi to kātou kamaliʻi, pehea kātou manaʻo ai e, e ʻōlelo Hawaiʻi ana lākou iā kātou, ʻaʻole lākou ʻōlelo Hawaiʻi ana iā kātou. E poli. So, ʻo ia nō, nā mea a pau, mālama nā mea a pau. Nā totia mua aku e toho no lākou. Toho kātou no kātou, e nō naʻe mālama nā mea a pau. Mm. ʻO ia tuʻu manaʻo. Tuʻu wahi manaʻo haʻahaʻa wale. Oh, me te no tō manaʻo. Eh, he mea nui nō ka toho e. Weho, e. weho nō ta ite a. Nā lākou loa ta ite a lākou e toho ai. Mm. Yeah. Oh, me te tia manaʻo. O to e ʻaʻole ua lohe tia ʻano manaʻo no tia nīnau ma mua. Me te nō. Oh. Mea nui nō ka toho e. E. Tu te au anu me ʻanakala Jimmy e. Oh, wili. Oh. Wili wale nō ʻanakala. Pehea ta mea ta tuʻi. Hana nui ka tuʻi. Hana nui. yeah, but malama nō kātou ka tuʻi ʻana kekahi e. E, e, e. Pole a hana. Pane. Hana he wili we nō. E mea, oh, a, ata no ta mea o tuʻuwahine i nehinei, ʻo ia, tuʻi ana ta kalo. Talo, e. A me te uh, ʻelima minuke. Oh, pe hana nui, ʻeha tuʻu lima, ʻeha tuʻu tua. ʻO ia, ʻōpiopio e, hana nui nō naʻe. A he maʻa e, te ʻae maʻa, e hana no ta kino. E, no, a te hele a maʻa, a mea ʻole. Mea ʻole, ke nai a ʻoe, e poli, e. Like nō me taʻu mea, taʻu māla wau e hana nei. Ha, te amu lā mua, ʻeha ta kino. Hele a ma hape, maʻa e. Mm. Pau, a he ʻeha. Tomo mai ta moloā. ʻO tēlā ta mea hewa loa. Te tomo mai ta moloā, ʻae ʻoe ta moloā. A. He aha tēlā huaʻōlelo, tēlā ʻōlelo noʻeau ʻōlelo ʻia. Huli ka lima i lalo, piha ka ʻōpū. Huli ka lima i luna, a He aha tēlā? He aha tēlā pōloli. Noho mea. Noho e, noho wale, a, a he mea ʻai e hiki te ʻai, mea, a ʻoe hana e. E, e, ai ana. A ʻoe kanu tā mea, tā talo, a, a he talo loa iā ʻoe. Kātou no hana no kātou iho. A he tautaʻi nā haʻi. Kātou wale nō te mea maopopo, te mea tūpono na kātou. A he nā haʻi waʻu me ia kātou. Na kātou no hoʻoholo. ʻO ia ta hewa o kātou, ʻae wale. E, hana ʻoukou me te, ʻaʻale. Hana ʻoe me kēnā. Maopopo iaʻu ka hana. Nui ka poʻe, nui ta mea, ta manaʻo e. E naʻe, ʻae nui ta hana. Loaʻa nō, loaʻa nō kēlā ʻano. ʻO ia nō, loaʻa nō kēlā ʻano kahi. ʻO mea, ua lōʻihi ai tēia noho ʻana o ka ao, ʻo lāua nō paha, ʻaʻole wau mamake e hoʻomau tēia ʻano, ʻeha, ʻeha nō paha, e, ʻeha tuʻu mea. ʻO, ʻaʻale. Māʻeʻele tuʻu ʻelemu. Inu wale nō, te loa ta mea inu e inu ai ta wai. Aia nō. Aia, e. Ai, ʻoe nō taʻu mua mea nīnau nui iā ʻoe, e, tia loa. No ka mea, ʻo taʻu mea manaʻo ana, hui hou nō paha tia mua aku. Hiti nō? E, hiti. E aho, a maikaʻi, mahalo wau tou mea, tou noi ʻana mai mea. ʻO ia taʻu e noʻonoʻo nei. Hele wau, walaʻau wau taʻu poʻe kamaliʻi ʻekolu, taʻu poʻe kamaliʻi wahine ʻekolu. Mm. ʻOukou, ʻo wai ʻoukou mamake taʻu ʻite, noho kātou tia manawa, ha, a mama aʻo iā ʻoukou. ʻAʻohe mea ʻae mai a e aʻo mai mai iaʻu mai ia a mm. ʻo ia mai tia mua aku te au hāʻawi aku au iā haʻi a a ʻoukou hele mai namunamu iaʻu ua noi mua nō wau iā ʻoukou hōʻole nei ʻoukou iaʻu a e aho nō au hāʻawi na haʻi a mea nui e ola ana nō tēlā poʻe i te mea. He mau ite taʻu, like nō me tuʻu ante, ante Mireka, tita teia o tuʻu pāpā. Mm -mm. ʻO ia kahi. ʻO ia, nāna i hānai i koʻu mea, koʻu kaikaina, ka muli o ka ʻohana. And ʻaʻole ʻo ia i hāʻawi i tela ʻite ona iā tela, tela tita oʻu, ua mamate ʻo ia iaʻu, but ʻaʻole ʻo ia walaʻau mai, ʻo tuʻu tita nō ta mea i ʻō mai, eh, tuti hele mai ʻoe no me mama, mama mate mea hōʻite iā ʻae te poʻe moʻolelo Niʻihau. Ha? Pūʻiwa wau tona waʻau ʻana me iaʻu. ʻO ta hewa nō naʻe, ʻaʻole wau i hele. A ua hoʻomata ʻo ia e poina e. Mm. Tela manaʻo ʻana wau e hele noho me ia, a ʻaʻole hiki ua poina. So mai kali a, ʻo ia kahi mea ʻōlelo aʻoaʻo e, mai kali a popopo nā niho a. Hele a popopo ka niho, ʻaʻole hiki ke ʻai. A kali a, hele a pau to lākou hoʻomaopopo, e, e mamate hele walaʻau me lākou. Too late ʻoe e te hoa. Loʻo tela hīmeni nō hoʻi a mea. ʻOi tela tāne, Tony conjugation. ʻO ia hīmeni ana tela hīmeni. Toʻolate ʻoe e te hoa. Nāna kela ʻōlelo. I loko o kona hīmeni. Lo, pūʻiwa wau, lohe wau iā ka ʻōlelo e. Toʻolate ʻoe e te hoa. Ai, hana kula nō kai Tony e mea. Toʻolate me iā ia, too late ʻoe. E nui tuʻu mahalo e tō waiho ʻana i ʻite i mua oʻu, a e, e hoʻolaha ʻia ana nō e ka poʻe hoʻolohe mai ana, e loaʻa mai ana nō te ʻite āu e waiho mai nei i tēia lā. Mahalo iā ʻoe e kekahi poʻe hūnā ta ʻite ʻauʻa paha, e naʻe e nui nō tuʻu mahalo iā ʻoe e hāʻawi nō. E, a ua like nō paha tāu hana me tela, tela tūtū, uh, ʻo wai? Lee. Oh, Violet Lee. E, no ka poʻe hoʻomaopopo, ka poʻe i hana, hāʻawi ʻia nō ta ʻite. Ne, ʻaʻahe oʻu ʻite, ʻaʻahe ʻite o ka poʻe hoʻolohe mai ana, ʻaʻahe mea loaʻa iā ʻoe. ʻO ia nō, ʻo ia nō, pololei kā. E, ma, nui tuʻu mahalo iā ʻoe to hui ʻana me aʻu Mahalo iā ʻoe kekahi, tou mea, tou hoʻoholo ʻana no tou pono e, me ta pono tou ʻohana e hoʻomau tēia mea, tēia ʻōlelo a kākou. Mahalo wau. Hoʻomau ana. ʻAe, hiki nō. Hoʻotuʻu wau iā ʻoe tēia manawa. ʻO ia. Mahalo ʻoe. Mahalo tēia hui ʻana. ʻO ia. Hui hou nō. Hui hou. ʻAe, aloha.